Le roi pipi caca d'Alex Sander. Attention, âme sensible s'abstenir. Le roi pipi caca. Il était une fois un château qui sentait très bizarre. Personne n'osait trop s'en approcher, car il était construit entièrement avec avec du caca. Ce château, qui portait le joli nom de Popokipukipu, était la noble demeure de son Altesse impériale, le roi Pipi-Caca. Ce roi-là quittait rarement son trône. Il passait des heures à lire des livres de poésie qu'il déclamait à haute voix tout en faisant caca. Sa Majesté a-t-elle bien fait popo ? S'enquéraient régulièrement les valets du roi. La question était d'importance, car de la réponse dépendait la bonne humeur au palais. Si Sa Majesté répondait « cacaproute », c'était bon signe. Mais si par malheur elle bougonnait tristement « cacaboudin », la journée était fichue. Quand il avait fait de beaux popos, le roi Pipi-Caca les envoyait à ses amis. C'était en quelque sorte... comment dire, c'est cadeau. Il ne manquait jamais d'y glisser quelques-uns de ces magnifiques poèmes dont il remplissait des kilomètres de papier toilette. La reine Guili-Guili accueillait généralement les odorants cacados d'un air fort constipé. Elle était très chatouilleuse sur le sujet. « Portez sur le champ cette chose ignoble hors de mon palais !» hurlait-elle à ses valets. Et ceux-ci prenaient en se bouchant le nez la direction du château Goulba-Goulba. En effet, sa loufoque majesté, le roi Zinzin, faisait collection de caca. Il en possédait de magnifiques spécimens qu'il rangeait soigneusement dans une vitrine pour ne pas qu'on les lui vole. Sa sérénissime Altesse était particulièrement fière d'une série extrêmement rare de caca de cacatoès multicolores. Mais un jour, le roi Pipi-Caca eut la mauvaise idée d'envoyer l'un de ses cacados au grand roi Boum Boum. Celui-ci n'avait guère le sens de l'humour. « Quelle insulte ! Quel culot !» s'écria le robuste souverain en se pinçant le nez pour ne pas s'évanouir. « Jamais personne ne m'a fait un tel affront. » Et il alla d'un pas furieux au château Popokipukipu exiger des excuses. « Si vous osez encore m'envoyer une seule de vos misérables crottes, je vous aplatis d'un coup de massue. »« Votre massue, c'est du cacaboudin, » répondit le roi Pipi-Caca très vexé. « Je vous déclare la guerre. » Alors le roi Boum Boum éclata de rire. Il n'avait jamais perdu aucune bataille. « Ce n'est pas un roi en couche-culotte qui va me faire peur, » ricanait-il, lorsque tout à coup, en plein milieu du champ de bataille, le roi Boum Boum eut une terrible envie de faire caca. Sans leur chef, les soldats de l'invincible souverain étaient en déroute, totalement submergés par la redoutable catapulte de l'ennemi. Si bien que le roi Boum Boum, une fois n'est point coutume, perdit la guerre. Les deux rois signèrent alors un fameux traité de paix. Il obligeait néanmoins le roi Boum Boum à participer sans rechigner au grand concours international du caca royal. Cette somptueuse compétition avait été organisée par le glorieux roi Pipi-Caca pour fêter sa victoire. Vous devinerez sans peine qui gagna le concours. C'est fini.